नमस्कार भगवान तुम्हें, नमस्कार भगवान तुम्हें, भक्तों का बारंबार हो। श्रद्धा रूपी भेंट हमारी मंगलमय स्वीकार हो। नमस्कार भगवान तुम्हें। ओम तस्मै ज्येष्ठाय ब्रह्मणे नमः। सभी को सादर सप्रेम नमस्ते, नमस्ते zot tou. Azordi, nou pou abord enn size ki apel lape. Lape, an Hindi nou dir li shanti e an Sanskrit osi nou dir li shanti. Ena plizier kalite shanti. Enn shanti, savedir enn lape materyel, enn lape natirel ek enn lape spiritiel. Samem nou dir li Adi Bhautik Shanti, Adi Daivik Shanti or Adhyatmik Shanti. Dan Vedas, dan tou le kat Vedas, ena bann lansegnman de shanti. E kan nou koumans enn lapriyer, ouswa kan nou terminn enn lapriyer, nou priye Bondie pou sa shanti la, pou sa lape la. Se akoz de sa ki Om Shanti, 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 trwa kout nou dir, parski ena trwa kalite soufrans. Se soufrans materyel, soufrans iniversel e soufrans spiritiel. Se akoz de sa, ena enn mantra, a sak instan, kan nou terminn nou lapriyer, nou dir li, Om Dyaum Shanti Antariksham Shanti, Prithivi Shanti Rapah Shanti Oshadhaya Shanti Vanaspataya Shanti Vishwe Devah Shanti Brahma Shanti Sarvam Shanti Sarvam Shanti Shantireva Shanti Sama Shanti Redhi. Sa mantra la, kan nou dir, li pe rod dir ki dan liniver nou pe priye pou sa shanti la. Si dan liniver pena shanti, savedir partou pa pou ena shanti. E sa shanti la, li lie avek lespas osi. Lerla nou dir ki Antariksham Shanti. Antariksh vedir lespas. Dan lespas osi bizin ena lape. Si dan liniver pena lape, otomatikman dan lespas osi pa pou ena lape. E lerla li vinn anba, lerla li dir Prithvi Shanti. Savedir later osi, li bizin ena lape ladan. Si dan later pena lape, tou dimoun pou mor avek soufrans. Savedir si ena soufrans mem, e pa pou ena lape, nou pa pou kapav viv bien dan later. Li dir ou, Prithvi Shanti. E dan Prithvi ki ena, ena delo. Delo lamer, delo larivier, delo osi bizin ena lape ladan. Si enn delo, li pena lape, nou pa kapav bwar li. Nou pa kapav konsom li. E delo se lavi. Si nou pe konsom delo, se nou pe prezerv nou lavi. Si ena lape dan later, nou pe kapav viv bien. Si ena lager, si ena ankor bann kiksoz ki pa bon, be savedir pena lape dan later. Bizin ena lape dan delo. E anmemtan, li dir ou, Oshadhaya Shanti. Oshadhaya Shanti vedir ki bizin ena lape, larmoni dan bann plant medisinal. Oshadhaya vedir tou bann plant e osi bann plant medisinal. Parski si Si nou pe resi viv enn long moman dan later, se gras a bann plant medisinal, bann nouritir ki nou pe pran. Tou sa bann la, li vinn dan oshadi. E lerla li dir ou, vanaspatayah santi. Vanaspatayah santi vedir ki bizin enn larmoni ek lape dan bann zarb e lafore. Se akoz de sa, dan Vedas, li dir ou ki pa bizin detrir lafore. Si ou pe koup enn pie, ou bizin plant de pie. E kan nou pa pe kapav prezerv nou lanvironnman, sirtou ki li baze kom lafore, si ena enn pie, nou pe koup li, e nou pa pe kone ki sa pie la, li osi, li ena enn lavi, e sa pie la, li pe donn nou osi enn lavi. Nou pa ena sa drwa la pou detrir sa pie la, sa lafore la. Parski se God gifted sa. Se Bondie ki'nn donn nou sa. E lafore ek tou bann plant ki ena, sa li prezerv nou natir, li prezerv lanvironnman. E lanvironnman, si pena enn bon lanvironnman, be lerla kisannla pou soufer? Tou bann et imin ki ena, tou bann zanimo ki ena, zot pou soufer. E li dir ou ki antie lemond, antie lemond, li bizin gagn sa lape la. E li dir ou Brahma Shanti. Brahma Shanti vedir ki dan Vedas, dan tou bann konesans, bann liv de konesans, bizin ena enn lape, bizin ena enn larmoni. Kan nou pe ansegn enn Vedas, nou bizin ansegn li bien. Nou bizin partaz konesans. E kan ou partaz enn bon konesans, sa li fer dibien, li pa fer ditor. E anmemtan, kan nou dir Vishwe Deva Shanti, Vishwe Deva, savedir sa lape la, li bizin prezerve antierman partou. E tou bann devta ki ena, bann fors natirel ki ena, ladan osi bizin enn lape. Me nou pe priye sa lape la avek Bondie. E lerla li dir ou, Sarvam Shanti partou. Kot ou ale, bizin ena sa shanti la, bizin ena sa lape la, bizin ena sa larmoni la. E li dir ou ki samem sa shanti la, Sama Edhi Shanti. Savedir, sa shanti ki ena partou, dan liniver, dan later, dan delo, et cetera. Me sa lape la, sa larmoni la, nou osi nou bizin gagne. Li bizin dan nou leker, li bizin dan nou soul, dan nou atma. E si li pa dan nou lam, savedir nou pa kapav konn sa lape la, lape la ki vedir. Lakoz sa ki a sak instan nou demann sa lape la pou nou osi. E nou demann Bondie ki lape la li pou touzour prezerve dan liniver, dan later, dan delo, dan tou bann plant medisinal, dan lafore, et cetera. E lape la li pou prezerve partou. E nou bizin konn viv avek lape. Si enn personn li pa pe konn viv avek lape, limem li pou kapav kre enn gran soufrans. Se akoz de sa ki nou pa bizin soufrans, tou dimoun bizin lape, e nou priye sa lape la, pou sa lape la ki nou osi, tou bann dimoun, tou bann et imin ki ena dan later, e tou bann kreatir ki ena dan later, zot pou viv an pe. Avek sa, mersi boukou. Om Shanti, Shanti, Shanti. तुम कण कण में बसे हुए हो, तुझ में जगत समाया है। तिनका हो चाहे पर्वत हो, सभी तुम्हारी माया है। समाया है। तिनका हो चाहे पर्वत हो,